Bismillahir Rohmanir Rohim. Ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añí Arfat Khan. Aijja cómbar, 29 tarík Októbor 2018. Aijjar hóbor óilde, zeduggúne Arkan Times ore subscribe gorí, like gorí, share gorí, onora Arkan Times ore support gorí aiyódde, yíanor zoriya Arkan Times e muúmikká aró ham ókkol goríbolla din bodin bol di aiyódde, onora fottí ekzonore Arkan Times or torfóttu tehe dilor sáñte cúkuriya. Mongdor uttore Tomrur dini decór mazé zero line ot asé dé Rohingya ókkolor hañsé UK r Channel 4 TV ttún ar Swiss TV ttún ar endilla Bormar bútoror kessú midiya ókkol aiyóre zero line ot asé dé Rohingya ókkol, hás goríyóre Rohingya ókkol Bormar uzu wafes zaibolla tamanna asé né hálotor uore interview loi fusár asár goijjé dé asé. Zero line ot asé dé ére bútottún Rohingya community leader Dil Muhammod ottún interview loi cóo fusár loiyé dé ére Bormar uzu wafes zoiyane Bormar uzu wafes zaibolla sábut ókkol, ID card ókkol asé né bóli hoi fusár goijjé dé yíanot Dil Muhammod torfóttún zulumor zoriya becá-becí sábut ókkol, ID card ókkol luksán ói giyói dé asé, kintu Rohingya ókkolottu ID card ókkol accíl dé ére bútore zendilla beggúnottu dóro mozbut sábut ókkol accíl, endilla nizor maa bafottú foijjonto thairanta NRC card accíl, baf dada óite, maa baf óite decítta citizen óila, endilla nizeyó citizenship card fail dé asé. Ar ehón Bormar hókumote bolazuri Rohingyare laikká noó dé NVC card ókkol bolazuri dóradde yían, NVC hoódde yían loi, bidecítta hoódde yían loi ekku dhoilla buliyó hoiyé. Midiyar torfóttu kiyólla Bormar uzu wafes zaite osól dhor lagedde hálot boni aiccé dé yían fusár loiyé dé e thaimot Dil Muhammodor torfóttun Bormar hókumote nahókot sóiyi sára jútha elzam lagai manúic hodúnor uore kessú fothu ókkol loi cóo ARSA r hoi elzam lagai raikké dé asé. ARSA r hoi Bormar hókumote ze hóborgán neelai diyé dé asé, hóbor yían bilkúl jútha bóli Rohingya ókkol nizor decót nize wafes zai, Bormar uzu zai, cánti gorí tákibolla kucíc gorí Bormar hókumote gorí der hoódde yíanot zulum ókkol goijjíl dé hálotor uore wafes zaibar agottún international intervention, duniyabi kanun mozin zulum goijjé dé ítarare tazarat gorí neela foribó dé endilla Rohingya ókkol wafes zaibar cót fúañti Rohingyar zanor hefazot táke fán, insani hókor dhai ókkol, security ókkol fúañti diya foribó. Genocide zulum háiya Rohingya ókkolor bisar gorér hoilé foóila cúrut mazé zulum goijjé dé hosúrbon ókkolore sáza di dahá foribó. Dui lombórot nizor citizenship, thairanta hók, insani hók fottí ekkánore di Bormar bútore asé dé oinno koumor dóil ekku fúan gorí fottí ekkán hók di za foribó. Ar Bormar hókumote hala edde dóla hoi forók gorí ek ek zulum ókkol gorédde ín no táa foribó. Insanore insanor dóil gorí soli fare dé hók ókkol Bormar hókumote Rohingyare dedde óile wafes zoiya bóli hoiyé dé yíanore video ókkolot ar Arkan Times ot website ot leikké dé asé. Uttor Arkanottú Rohingya ókkolore 9 Októbor 2016, 25 Ogost 2017, endilla yar age 2012 or mamela loi hás gorí nahókot Rohingya ókkol Mongdo, Busidong, Rasidongottú bon goijjíl dé asé dé ítarare bena hosúri ek ek elzam ókkol lagai beci sáre Busidongot niil dé éntun lamba thaim ola ziyól ókkol diyé hoi 10 bosór, 12 bosór, 15 bosór, en en nahókot ziyól mari 400or uore Rohingya ókkol Mongdo, Busidong, Rasidongottún Bormar hókumote zane fúrai félaibolla Cóprur ziyólot mazé nigiyé goi dé asé. Cóprur ziyólot mazé foóñiccé goi dé Rohingya ókkol egana guccír hañsé honó ekkán hóbor dé feçai no faredde endilla ziyólot foijjé dé ítarare Bormar hókumote ziyólot mazé hána dedde ére forók goríyore zulúm gorédde gorér, ar taráttu dabai ocúdor zorurot óile foijjonto dabai ocúd nofar, zere becá-becí Rohingya ókkol zane fúrai zargói de asé bóli hóbor zanaiyé. Honó hosúri sára 2012t, 2016t, 2017t bon gorí raikké de Rohingya ókkol ziín aziya Tarálla honó ukil ókkol áñçi nofarér, tarár hañsé honó egana guccí zaiyóre sai nofarér. Din bodin ziyólot zane fúrai zargói de asé. Ar tarár egana guccí Bangladecót aiccé dé ítara Arkan Timesot endilla gorí riport zanaiyé. Rohingya rifuzi ókkol Bormár uzu wafes zaite Bormár hókumote nahókot bon gorí raikké dé ítararé agottú ei dibor zorurot bóli dhimanor sáñte Rohingyar hókolla zanai. Bormár bútore hosúri sára ziyólot fori táikke dé Rohingya ókkolólla honó ekzone cúaric gorédde foijjonto nái hoi, ofúrani ocánti loi ziyólot foijjé dé ítarar dhithéil loi có Rohingyalla kessú kucíc goróiya báiyain dé Arkan Times korespondengot zane fúrai zargói dé Rohingya ókkolóre ziyólot nizai nizai mari féladde Rohingya ókkolólla honó ekkán karwai gorón saá bóli hoi ofúrani ocánti loi hóbor zanaiyé. Rengumor Tilawa jetit Cina Aid Assemble hoi Bormár hókumotóre Cinaiye saájjo modot gorédde mocuwara buli hoi goijjé dé mocuwara mitingot Piyetonzu Wenji Cotin Sue, Lumu Wenteng Keseye na Piyenle Neya Cataye Wenjittún dui lombor Wenji U Su Ong, Rengumor Wenji Cou U Piu Ming Ting, Souloye Wenji Thanar dui lombor Wenji U Coling óite Bormát asé dé Cinar embasidor Hong Le, Bormát dé Cinar sódorir komisonor zimmadar Zigo Zingo mocuwara miting íbar mazé uiththé dé asé. Uttor Arkanor uzu góli aibó dé rifuzi ókkol tái fare fán Bormár hókumote fizar abuwa gór ókkol bañdédde ére 1000 góroré Cinar hókumotor torfóttu Bormár hókumotóre modot goijjé buli hoiyé. Piyetonzu Wenji Cotin Sueye Cinar decór torfóttu Bormár decóre Bormár decítta ókkol mosibotot foijjé dé e thaimot insáni modot ókkol gorí zar ar Bormár hókumotór yó polotik ísafe, naingere ísafe becá-becí saport ókkol, modot ókkol di zadde asé buli hoi cúkuriya zanaiyé. Bormár hókumotóre bidec ókkolé din bodin sif ókkol diyaiyédde óileyo Bormár hókumotór uore Cinar torfóttu raikké dé hámdorodire bodoille dé nái, zetót torki ókkol ófan hámdorodi bec rakí dini decór taallukat zetót gom ófan gorát asé buli hoi noiya gorí modú hábaidi hoiyé dé yíanoré RFA r hóborot leikké. Ar faida sára ekkai muúmikká nomare dé Cinaiye Bangladecót zai Rohingya rifuzire wafes defeçáibolla modot gorér ar Bormár hókumotóre Rohingya rifuzi wafes gosíbolla modot gorér buli hoi endilla UN Security Councilot foijjonto Bormár zalem hókumotóre basaibólla, jinosaid zulumottu basaibólla kucíc loi ek ek cúaric ókkol gorédde yían sirif Bormár hókumotóre basaibólla noó, Bormár zalem hókumot loi miliyóre Cinaiye Arkanor zobinot asé dé házana ókkol, dami cis ókkolóre dhahañit hókumotór fúañti mili códori gorát asé aró muúmikká códori bec ói aibólla arang diyé dé íin luksán ói zaibói dé yían edde ICC ttún ekcen loile jinosaid zulum loiyóre Bormár zalem hókumotóre sáñza dile Arkanor bútore R2P góli aile Arkanor zobinot Cina códori goríbolla zaga notákibo. Endilla hálot iín duniyaiye din bodin karwai gorí óiyaiyedde yíanot Cinaiye nizor códori nize basaibólla ofúrani duadit forigiyói dé lot fazar buli hóbor ókkolot leikké dé emozin lot fagiyé dé yó asé. Bormár hókumotór dhail loiyóre Bormár bútore asé dé hátiyar dóriya dhai ókkol mili zargói, cánti ói zargói buli hoi Bormár hókumotór torfóttu NCA razinama sáin dostok gorér ar mocuwara miting ókkol gorédde ére Keyingor KNU r dhair torfóttun Bormár hókumot loi fúañti milibór ar sáin dostok dibor nái buli Aung San Suu Kyi r hañsé esthetment loi có siñçí foóñsaiye. KNU r dhair torfóttun aij foijjonto Bormár militari hókumote karwai ókkol edde ek ek zagat mazé larái zulum ókkol gorát asé dé yían loi sóiyi thaim boni nuaiyé buli KNU r ukata Bucóuji Mutu Zefu nize baze sáin dostok diyóre siñçí defeçáiye dé yían hóborot leikké. Ar Bormár hókumot loiyóre milibólla uttoror hátiyar dóriya dhai tinnúa AA, TNLA, MNDAA dhai iínor torfóttun zimmadar ókkole yar age Septembor macór 5 tarikót Bormár hókumot loiyóre dola óil. Aibó de 1 tarík Novemborottu lóti 3 tarík Novembor foijjonto Rengumor mazé goríbor asé de NRPC t mazé tará tiní dháiyo Bormar hókumot loiyóre mili aibólla Bormar hókumotor torfóttu kucíc gorát asé de yíanoré RFA r hóborot leikké. Bangladecót asé de Rohingya refugee ókkolor hálotoré Arkan Times or reporter Mister Saifule interview loicé zanai de yían óiye de. Many, many times Bangladesh government Rohingya re help gore, hunni to Allah buli ore. Añára ki Arkan Times Rohingya Daily News Bangladesh Kosba district or moddhe, je Bangladeshor moddhe ziba Bormar tu, ziba Bormar delegation Bangladeshot aiye 30 tarik October 2018 r moddhe, híbar babote kissú hotá usar gori saiyum Rohingya koumottu. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onor nam ki nam? Añár nam Muhammad Said. Onor Arkan Borma hon fara? Monnama Fuahali. Monnama Fuahali. Ji, onorar decót onorare loi zaibolla 30 tarik October 2018 r moddhe onorar decór uggwá hókumot ere delegation uggwá Bangladecót aiyé 15 dinna. Onorar decót onora zaiba goi né? Añárar decót añára zaite Bangladecót ziba niki Prime Minister Sheikh Hasina asé. Prime Minister Sheikh Hasina mother. Híbar loi ziba niki wada hás goijjil, agreement goijjil, híbar moddhe aijjó honó ekkán añctó corot dile, añctó corot honó ekkán corot ere fura no óiye. Fura zeto mazé no óiye de hísabe añára to hon corot loi zar, hon dila loi zaibo de añára hoi no fari. Tóile añárar decór mazé añárare zodi Rohingya thaile añárar decór mazé zin niki manúic tháki giyé goi, híinore zodi ehón Rohingya thaile zodi dedde óile, tóile zar hók tarare zodi dedde óile añára to héndilla óile de hín no no. Accá, ji, cúkuriya. Toi onora decór hókumoti ba zate onora ze decór hókumoti onora sára diye decór hókumot Cinar moddhe giyé. Toi Cinat to ai bade ere Bangladecór kemp or moddhe aibo onora decór hókumot. Toi hítarare onora ki hoiba? Ítarare añára to hotá hoibo hoinda, añárar decór mazé añára zaite, añárar hók añára to fa foribo, añárar dase añárar Rohingya hók añárare diya foribo, añárare ziba niki Rohingya thaile to mani lowa foribo. Ar zin niki Bormar mazé táki giyé de manúic asé, híinore dase IDP kemp ottu neelai de zar hók tarare diya foribo, tarare Rohingya thaile to mani lowa foribo. Añára endilla corot fura no ói tar loi no zaibolla toiyar nai. Ar no zai. Accá, ar hodún onorar decór bútore Rohingya ókkol asé, inor babote ki hoitó só? Híinor babote agottú zin niki Bormar mazé zin niki Rohingya asé, híinor IDP kemp asé, híin óite IDP kemp bade za sira asé, híin óite tarare héçe héçe Rohingya loi mani lowa foribo, bade tarare asé zar hók tarare diya foribo. Tóile añára zai, no zai. Accá, toi ar ekkán hotá, ziba onora ze decór hókumote onora sára diye, thanks, ze hé decór hókumote onora Cinat giyé, toi Cinat to ai bade, ere Bangladecór Cinat to ai bade onora loi zaibar ekkán hotá soler. Toi onora keén hoi iyanor babote? Iyanor babote añárar hók añárare diya foribo, añára Rohingya buli hoile mani lowa foribo decór mazé. Ze Rohingya koumore ziba loi zaibolla buli 28 tarik October 2018 r moddhe Bormar to delegation aiba hotá accíl, ki tará time badala de buli. Kiyólla ze decór hókumote humani help gore, hé decór hókumot Cinat giyé, iyan loi zete Bangladecór moddhe aiyér ze Bormar Joint Working Group iba, Joint Working Group iba Bangladecót aiyér ze Rohingya koum hoibolla sáte, ei aijjó foijjonto añárar mother Prime Minister Sheikh Hasina zete assembly moddhe ze añctó corot diye, añára corot tin sára hondilla añára decór añára loi zaibolla hoódde. Añára ze Rohingya thaile sá hoile ze decór bútore ze Rohingya Musolman ókkolore aijja bondi gori raikké, refugee bani raikké, tará beggúnor age Rohingya thaile sá hoi tará dida foribo, toi bade añára dibode biccác gorim, toi bade añára decót añára zaiyum. Héilla Rohingya koumore saibolla buli ziba Bormar to 15 zon Joint Working Group or, ze 15 zon group era aiyé, Bangladecót to 15 zon, Bormar 15 30 zon group iba aiyé, ibar moddhe tará aró ek torikar hotá ókkol hoibo buli ore Bangladecór Rohingya refugee ókkole demand iyan gorer, tará demand iyan dibo buli ummid gorer. Zeto foijjonto añárar demand fura no, eto foijjonto añára decót añára no zaiyum. Zete European, Canadian to hoito sar, zeto foijjonto sóhi insaf Rohingya koumor no za, eto foijjonto Rohingya Bormar zeto foijjonto ICC fura no, eto foijjonto Rohingya tar decót tarare diya no zaibo. Zete Rohingya koume hoibolla sar de, añára yó, añára insaf sára decót añára zaibolla no sai. Zete Borma añára hon torikar loi zaibo, loi zai refugee banai rakibo diri. Añára hé torikar añára decót añára zaibolla no sai. Añára decór bútore ze Rohingya Musolman ókkolore aijja refugee banai raikké, tarare beggúnor age Rohingya thaile sá hoi tará mani loile, añára dibode biccác gori, añára decót añára zaibo. Héilla Rohingya koume Bangladecór Kosba district ottu hoibolla sar.